What do we got? What we got? Showing the trailer again. Okay. Wait, there's some more. Wait. The songs sound kind of off. Blue seas, clear skies, and boundless possibilities. I dare say our destination will soon be in sight. Enjoying yourself? Oh yeah, hold on. I got you. There's something off with the song. Come now. There's no cause for panic. I might be overthinking it. I don't know. This one might make for a worthy opponent. I'm on the lookout for something new here. I don't know if they're doing something cursed. Maybe like it's too like positive. I'm expecting something like horrible to happen. Okay, Viper again. Is this the highest quality? Wait. Yeah, that's highest account. Okay. Yeah, this is a different version of the song. Might you have a moment to speak further? Is that Amanda? I hear her. Oh, of course it is. Oh! Nutkin. This Orlando Bloom of Light. Oh, oh. Oh wait. Orlando. Okay, I thought we were seeing something new. Oh, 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 oh. Oh my god. Wait, it is artist, right? It is artist. Pictomancer. Okay, okay, okay. Oh? Is this gonna be like a cooler summoner? Oh wow. Show me more. Show me what else you can do. Come on. Look, my friend. They finally show him. Why were they hiding him for so long? You and your adventures. I trust you have not forgotten the true purpose of our voyage?
Oh, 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 oh. You call the new world. My home. Toral. Could be bigger, strong, powerful. Okay, but why were they hiding Alpha now for so long? They like refused to show him. I don't know. Kryle's not my favorite. Okay, but at least she has something to. Oh, do it, do it, do the cosplay, do the thing. You should be. Oh, come on. Oh, hold on, hold on. He's got the drippy, as always. I'm sad. I'm sad. No cosplay. Ohayou gozaimasu. 配信の皆さんもおはようございます。皆さんようこそお越しくださいました。ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。よろしくお願いします。 Look on YouTube, the YouTube stream to see if there's subtitles. Hold on. もうサイリウムの数がすごくてちょっと動揺しております。ありがとうございます。Hi guys, thank you for coming today. Okay, never mind. My name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy XIV. さあ、新生14 10周年グローバルファンフェスツアーのトリとなる日本のファンフェスティバルいよいよ開幕です。ただですね、新年1月1日、能登半島の方で非常に大きな地震があって、被災された皆様に、心よりお見舞い申し上げます。非常に困難な状況から、1年ね幕開けとなった日本なんですが、僕らやっぱりゲーム開発者にとって、特にファイナルファンタジー14にとっては被災された光の戦士の皆さんがですね、日常を取り戻した時に、お帰りなさいと、楽しい世界が Yeah, it looks pretty good. Yeah. 作られて維持されていくことが我々の一番やらなければいけない仕事かなと思っておりますので、全力でそれを取り組んでいこうと思います。 Listen, my Duolingo hasn't taken me this far yet. I heard Hikari no Senshu, which just means warrior light. That's it. X でもちょっと拝見したんですけど、やっぱりいらっしゃれない、この会場に来る予定だったのがいらっしゃれなかった光の選手の方のコメントも拝見しました。ただそこに書かれてたのはI せっ really かくの機 like 会 that なので baseball shirt. Yeah. 自分が行けなかった分まで、皆さんに楽しんでほしいというふうにコメントを拝見しましたので、この会場に、いらっしゃる皆さん、そして配信ご覧の皆さん、僕らも含めてですが、とにかく楽しく目いっぱいやって、皆さんに力を届けられればなと思ってますので、どうぞ楽しんでいきましょう。さあ、じゃあちょっとコメントを I mean, they have to be コメントもですね、今日ちゃんと like 返 hiding しても something らっている big, ので、 right? Because I figured the big news will be ありがとう coming ございます。 in this fan ありがとう fest. ございます。楽しむのが仕事だって、イエーイ吉田見てるって、これ必ずありますね。 Short hair, they say long hair Alfie. 見てます、見て Yeah. ます。 He はい、 like こちらは refuses to YouTube age them up. と、Twitch です。新ヘアスタイルってそれか、それ吉田の新ヘアスタイルなだけなの。よろしくお願いします。 No, someone said they want the new hairstyle to be like Yoshi 新生10周年 P's. ということもありますし、世界中の光の戦士の皆さんのおかげ、それに支えられてですね、まさかまさかのこの東京ドームでの、開催となりました。そのお礼の意味も込めてですね、
すいません、世界中の、光の戦士の皆さん、基調講演、7.0 の情報を楽しみにしていると思いますので、ここだけはすいません、英語同時通訳、通訳対応でやらせていただければと思います。全世界で盛り上がっていきたいと思いますので、日本のプレイヤーの皆さんもご理解いただけると大変助かります。Yep, probably. さあ、というわけで基調講演の通訳パートナーはリード英語翻訳者のケイトさんです。さあ、ケイトさん入ってきてください。 Keita-san, どうぞよろしくお願いします。yoroshiku onegaishimasu. And hello to everyone on stream. I am Kate, the lead English translator, and I am once again here to tell you what Yoshi-P says. I like hers. さすが英語お上手。 The black I and am purple very looks good really at good. English. Thank you. ありがとうございます。ロンドンのファンフェスの時にはケイトさんね、ちょっといろいろ作業がね忙しくて工事にバトンタッチだったんですけど、どうですか、 7.0 の翻訳作業順調ですか？順調です。お、即答で順調。I was unable to attend the London Fan Fest because I was very busy working on 7.0, so Koji thankfully took over. But it is going well, our development progress, and I am making sure to fuel my motivation with a lot of tacos. So, tacos を食べることでモチベーションをバフしながら頑張ってます。そんなにタコスね上がるんだね。まあそうで、まあグラハティア見ればタコス食べたくなりますよ。あ、なるほど。If you see Graha, you want to eat the tacos. It's not weird. It's not weird. さてさて、改めまして、ファンフェスティバル in 東京ドーム、夢のようなファンフェス、ワクワクをお届けする2日間、その幕開けは僕の基調講演からスタートします。その内容はもちろんこちらになります。So once again, welcome Okay. to FanFest in That's a Tokyo. really dope This art. is a dreamlike FanFest being held in Tokyo Dome. And we want to kick it off with my keynote, the subject of which is, of course, 拡張パッケージ黄金のレガシーの最新情報をお届けしてまいります。 the newest information on our expansion Dawn Trail. そして気になる発売日なんですが、きっと3つ目のファンフェスだから発売日出るんだろうなと思っていると思うんですが、すいません、計画上の日程はもちろん決まってはいるんですが、現状ギリギリまでちょっとすいません、スケジュールの最終調整確認をしております。 So given that this is the third FanFest, you're probably expecting us to announce the release date of Dawn Trail. Unfortunately, though, we do have an internal date that we are targeting. We are adjusting the schedule, making sure it's fine-tuned as much as it possibly can be before announcing, so we will not be sharing that today. なんで慎重かというとですね、皆さんよくご存知かと思いますが、今日月のフィナーレでですね、私ゲーム業界人として人生初めての延期を、させていただくということをしてしまいましたので、ちょっと今回はたとえ数週間だろうが、そういったことがないようにギリギリまで、しっかりした日程調整するためにあとほんの少しお時間いただければと思います。 If you're wondering why, well, it's because, as you know, for Endwalker, for the very first time in my career, we had to delay the release. We don't want that to happen again, even if it's just a few weeks. So we are taking great care to make sure that our schedule is on track before announcing, but we will get you that info as soon as we can. もうコメントでですね、10月か夏じゃないよなっていうコメント溢れてるんですけど、大丈夫です。夏って言った He ら was 夏 very です。 heartbroken when they had to People delay are it. I saying, you remember mean he was October crying. then? It's not going to be summer, it's going to be October, isn't it? No, it will be summer. ちょっと Okay, it won't be October. It won't be in the later end of サ summer. マーって言って6月に出てるんですよ。 We said in 16 we were going to release it in summer, and it came out in June. スクエニ時間じゃなく、14時間の夏でちゃんと出すようにします。 We will not be releasing on Square Enix time. We will be releasing on 14 time, which means properly in summer. Oh my god. はい、 Did you not have to say で that? きるだけですね、早く発売日の情報をお出しできるように、 What the fuck are you calling us, dude? What's up, ちょっと Snoot? 別の次の機会で、させていただ Hello, けれ Makito. ば How と are 思い you? ます。すいません。 They よろしく they お showed 願い it. し They ます。 showed the new class So we will work very in hard the to get trailer, you in the that full info trailer. as soon as possible, and we'll have it for you next time. So thank you for your patience.
さあでは本格的 Yep, に Pictomancer, artist. 黄金のレガシーの中身についてお話ししていこうと思いますが、もちろん Magic 皆さん DPS が supremacy. 一番気になっているのは Of course, let's talk about the content Okay, of Dawn okay, Trail and the okay, thing okay. you're most looking forward to. 新たなジョブの追加ですよね。 A new job. さあ気づきました？ But where's the どんなジョブ cosplay this でした？ time, man? Did you figure out what job it is? リルムって言われたジョブ名じゃない。 That's not even a job name. さあ僕があれこれ It's not even a 説明する前にですね、動画で一番最初その動きをご覧いただこうと思います。 But before you hear from me, let's see it on video. それで Okay. は Ooh, ooh, どう ooh, ぞ ooh. Dozo, yoroshiku. Oh, oh. I love the outfit. I'm not gonna be wearing that hat though. I love the outfit though. This looks very fun. It's so wacky. It's like, oh my god, what? I love the art style. It's so unique. It really sticks out amongst the rest of the other classes. Oh yeah, we're playing Toontown. That, huh? ありがとう Pictomancer. ございます。 I really like that outfit. 黄金のレガシー新ジョブ第2弾はピクトマンサー、筆を武器とする遠隔魔法 DPS となっています。 The second job of Dawn Trail will be ranged magical DPS wielding a brush, the Pictomancer. さあ皆さん予想の方は当たっていたでしょうか？ Did you guess correctly? ラスベガスのねファンフェスでちょっとね謎の僕 T シャツ着てましたが Yeah, at Las Vegas Fan Fest, I wore a very mysterious T-shirt. まあうまいことなんか2つのジョ Right. ブ The の Ninja Turtle 僕だったの shirt, か the なっていう name of different 気がし art. ます I'm upset. I feel like it was a good hint for both jobs. Not bad. Not bad. ピクトマンサーはですね FF6 に I 唯 never 一 thought about 登 that. 場したジョブになってます。 Pictomancer was the only job to debut in Final Fantasy VI. ファイナルファンタジー6では筆を使い敵のこうイラストを描いてね描いたその敵の、技を使うというジョブでした。 In FF6, Pictomancer used their brush to draw their enemies and therefore use their techniques. ファイナルファンタジー14ではその描くという部分を発展させピクトマンサーがさまざまなモンスターだけじゃなくて絵を描いてそれを魔法として攻撃や補助などの効果を発動させていくという見た目にも非常にユニークなジョブになってます。 FF14's Pictomancer has a bit broader of painting skill. They can paint not only monsters, but landscapes and other things, not just the enemies that they are currently facing. And they also have a very unique appearance. 暁のメンバーであるクルルが今回ピクトマンサーにジョブチェンジすることになりました。 And the Scion Kryl has become Pictomancer. ね、クルルずっとちょっと戦えなくてね、お留守番が続いてい Yeah, た I'm んで、 fine with きっと頑 Kryl 張って getting くれた it. んだと思います。 Because Kryl could never fight before, right? She was always sort of stuck watching things at home. I Fair, think she that's probably fair. tried really hard to take on this new role. 吉田はピクトマンサーのコスプレをしないのかっていうふうに He's like, where's your Pictomancer cosplay? That's what I'm asking. I heard you. さすがにこのジョブ、50歳のおじさんが、コスプレするのは厳しいものがあると。 I'm seeing people saying, why isn't Yoshi P cosplaying the Pictomancer? But honestly, I think it would be a little bit difficult for me as a 50-year-old man to portray the image of this job. その No, 一部からって please. いうのをちょっとやめてもらっていいですか？ People are like shocked. スタッフ真に受けるんで。というわけで今回はですね、 He 僕の comes in and he's 代わりに like, ですね、素敵な "How's it モデルさん going, に fellow youth?" 新ジョブ衣装を着ていただいてます。
But in my place, we do have a wonderful model who will be showing off this job gear. ご登場いただきましょう。どうぞ。 Let's call her out. Oh my goodness. Beautiful. Gorgeous. いや、さすがでしょ Wow, impressive. う。可愛いの声ありがとうございます。どうですかって見てくださいよ。無理でしょ。 See, Can you this would be a imagine good look on Yoshi me. P wearing that? Oh no. ちょっとコメント会場の一斉に大丈夫似合うよみたいなのやめてもらっていいですか。 Everyone keeps saying, no, it'd be fine, it'll look great, please stop. こちら新ジョブピクトマンサーのジョブ専用装備をまといイメージキャラクターとして登場していただきました。 So our model here is wearing the job outfit for Pictomancer. 着心地はいかがですか。 How does it feel? 良い。 Good. なんか俺の装備もクオリティ高かったけど確かにすごいな。 My gear was also of high quality, but man, this is impressive. ではピクトマンサーのね、紹介が終わるまでちょっとステージ上に一緒にいてい That was very ただきましょう。 If you could stay up here while we finish introducing Pictomancer, that'd be great. ではピクトマンサーの特徴を見ていこうと思います。 So let's look at the details of this job. まずロールに関しては先ほどお伝えした通り遠隔魔法 DPS で装備枠はキャスター枠になってます。 So this will be range magical DPS using the gear of casting. そして筆という専用の、武器を使います。 And they have a special weapon that is their brush. コメント配信そろそろそのコスプレした吉田の腹が見たかったとかそういうのはいいんで集中して聞いてもらっていいですか。 I see you all on the stream saying you wanted to see my midriff. Please Oh, stop and okay. pay attention now. こちら対応クラスはございません。最初からジョブの状態で戦えます。 So there is no requisite class for this job. You can just start from the job itself. Yeah, let's そ see して that. Let's ス see ター that トの初期 six-pack レベル Yoshi は P. 80から Start at となっ level ております。 80. Starting level will be 80. ジョブクエストの開始位置はグリダニアとなっております。 And the job Gridania quest will wins be again. beginning in Gridania. 黄金のレガシースタートの際には条件を満たしていればすぐにでも使用可能となっています。 So long as you've completed the requirements, you will be able to pick up this job right as soon as you get into Dawn Trail. そうなんかグリダニアでジョブクエスト開始するの久しぶりなんですよね。 It's been a long time since we had a job quest start in Gridania. はい、結構特徴的なジョブクエストになっておりますのでジョブクエスト自体も、お楽しみください。 The job quests themselves are also very unique, so I hope you'll look forward to that. では続いてバトルのイメージに行きましょ Now let's talk about what they're like in combat. う。まず先ほどお伝えした通り The medium next 筆 to に 8. They're 魔 loading 力を込め specialized て brush to render their 描いたイ imagining メージ skills. それを力にして戦うのがピクトマンサーです。 As we mentioned, the Pictomancer concentrates Aether in their brush to release their power by drawing pictures. I can see 絵画魔 Toa 法と being a いうジャンルの Pictomancer 魔法 too. を使います。 It is the magic of an artist. さらにですねファイナルファンタジー16のピクトマンサーはね相手のモンスター自体の絵を描くっていうジョブだったんですが The No, 'cause Pictomancer in 6 was she's drawing blind. just their enemies. ファイナルファンタジー14では相対する敵に関わりなくさまざまな生物や武器さらには風景を描いて効果を発揮させます。 But regardless of what enemy they're facing, FF14's Pictomancer can draw creatures, weapons, and even landscapes. 結構あれですね VFX、エフェクトと呼ばれるものもピクトマンサー専用のタッチでちょっとね、ドローイングされたような形でかなりね試行錯誤を繰り返して作っています。
We have quite a few original visual effects for Pictomancer to really make it look like they are drawing. 絵を描 It wonders く takes た time. め The には Pictomancer 名 also 称時 keeps 間があります instant が cast もちろん abilities そ and れを補 spells at the う ready. 名称魔法とか、はあアビリティも存在しています。 Of course, in order to create a work of art, it's going to take some time, but to go along with that, you will also have instant cast spells and abilities. ピクトマンサーは自身が攻撃するだけでなくパーティーを強化するような魔法も一部持っています。 And the Pictomancer does not simply attack, they also have magic that can buff their party. サポートジョブというわけではないので、まあそういったところ結構気にされる方いると思うんですが、サポートジョブというわけではないですが、黒魔導士のような攻撃特化ではないということだけお伝えしておきます。 We wouldn't say it's a full support job if that's what you're thinking, but it is not quite so attack focused as something like Black Mage. ちなみに普 Was going 段 like a bard? 遠隔魔法 DPS キ Yes. ャスターやってるよっていう方どれぐらいいますか？ Who's playing ranged magical DPS right now? Yes, sir. 結構い Magic ますね DPS。supremacy. Quite a few. ピクトマンサーはちなみに蘇生魔法は持っておりません。 Pictomancers cannot res you. Okay. さあではちょっと頭の中イメージできたかな I と was 思 about to say, います is の this going to be a で、先 better ほど red の動画 mage? もう一度ご覧いただこうかと思います。 So I Fine, think you have a fine. good idea now in your mind of what Pictomancer might be like. So with that, let's take another look at the video. どうぞ。 Find it difficult to have a glamour that's better than this already, to be honest. This outfit is glamour plate ready on arrival. Oh yeah, the casual tire, absolutely. I already love it. I love Magic DPS. I love the outfit. This is like はいありがとうござい budget ます。 version of the ピクトマンサー streetwear that I いかがだ don't った want で to しょうか？ buy. Thank you. How was it? 配信の先にいる光の選手の方からですね、質問が届いておりました。絵が下手な僕でもピクトマンサーになれますかって。 So we have a question from the chat asking, okay, even if I am just terrible at art, can I be Pictomancer? Okay. 絵が死ぬほど下手な吉田にも使えているので大丈夫だと思います。 I am so bad at art that it is like just so dreadful, and I'm fine, so you'll be fine. 美術1ですって言ってる方いらっしゃいますけど大丈夫です大丈夫です。 It does not require artistic skill. はい、ではピクトマンサーありがとうございました。 Thank you to our Pictomancer. Thank you for your service, man. さあここでちょっとピクトマンサーに関してですね、ドイツ語のプレイヤーの皆さんに一つお知らせがございます。 Now we do have one announcement about Pictomancer for our players playing in German. これまで「ファイナルファンタジー6」のオリジナル、それからピクセルリマスタードイツ語版では、ジョブ名をですねこのように表記してました。今パワーポイントに映ってます。 So in FF6, both the original and remaster, Pictomancer had previously been translated as Duplicant. デュプリカント、まあ多分これ造語だと思うんですけど、デュプリカント。デュプリケートってちょっと MMO 用語だとアイテムが増殖するみたいなのでちょっとうってなるんですけど。 Yes, duplicate has a bit of a special meaning in MMOs, you know. Yeah, Groups okay. of items. でおそらくですね、まあ、モンスターをコピーするデュプリケートするような多分イメージで当時ドイツ語のジョブ名作られたんだと思います。 But at the time, because the job was in fact duplicating your enemies, that's why they translated it with a name that means duplication.
ただ実際こうピクトマンサーというジョブに関してその敵の姿をコピーするだけではなくていろんな絵を描くっていう遊びをピクトマンサーに作っていこうとするとどうしてもジョブ名とイメージの開きが出てしまうので今回、FF シリーズ全体で協議をしてですね14のドイツ語版では今書かれているようにどちらかというともうピクトマンサーに近い、こちらも造語になりますがジョブ名を、作りました。However, because 14's Pictomancer is focused around creating original works of art, not just duplicating, we thought there would be quite a gap between the name if we use the legacy translation. So therefore, for all of the FFs, we will now be using this new name, Pictomant. 今後また新たな FF シリーズでピクトマンサーが登場する際には今回作った、ピクトマントというドイツ語表示を使っていこうと思いますのでミスではないのでドイツ語プレイヤーの皆さん、しっかり協議した上で FF シリーズ全体として決めましたので、ご理解いただけますと助かります。Let's get into So the in meat of it. I future want to see Final more. Fantasy games, you will see Pictomant as the name for this job. So please know that's not a mistake. We didn't forget the old name. This is this choice we made for all of Final Fantasy with everyone involved. So thank you, and we hope you'll enjoy the new name. やっぱりこうシリーズね歴史が長いとこう発展していく中で当時ねその限定した機能に対してだけ名前を付けたものが後になってねこうそれを拡張しようとすると噛み合わなくなるっていう結構例かなとは今回思いました。Honestly, when you have such a long-running series as Final Fantasy, you will run into these cases where what made perfect sense at the time is no longer working for us, and this is a great example of the sort of stuff we deal with. ただやっぱりシリーズの可能性とか、発展性ということを考えた時に変更しなければいけないというタイミングがあるというのも今回しっかり議論した上で決めましたので、似たような事例ね今回はドイツ語でしたけどいろんな言語でまた出てくる可能性もありますので、なんとなく頭に入れておいていただけると助かります。But you know, as we grow and develop as a franchise, we really need to adapt in the way that is best for Final Fantasy's future. And this time it only affected German, but I think it will probably happen in all languages at certain points. So just remember that that's what we're bearing in mind when we make these decisions. さあでは続けてさまざまなキャラクターが登場するこの黄金のレガシーそのストーリーについても、触れておきましょう。So let's move on to the story of Dawn Trail, which will feature myriad characters. 今回皆さんにお届けするのは再三英雄光の戦 Lands 士 of への最 opportunity 高 to bring の a 夏 visitor 休 from みと far お伝え west してきまし seeking the た。 Warrior of Light's aid and As a we've right of succession to mentioned, we will turn be giving you Tyrell's new the ruler. greatest summer vacation a Warrior of Light could have. 新たな冒 Of course, I 険 found そして Rotter. そのバカンスの目的は西方トラル大陸になります。The site of this vacation and our new adventure will be the continent of Tyrell. 依頼されるのはトラル大陸にあるとある王国の Indigo 王位 Deep. 継承霊性 Should の rule 助 be 力 true, で the す。 contest may lead them to the fabled And gates the of a reason we'll city be of going gold. there is for the right Little of they know that it will succession also for a see the nation scions over there. divided. その依頼主となるのが And the person who has requested our help Aaronville, right? こちらのキャラクターです。 is her. Will she also not be able ト to ラル wear 大 hats 陸の because 王 her 女 ears? ウクラマトというキャラクターになります。 This character is Wuklamat. She's the daughter of the current ruler of Tyrell. なんとなくねあんまり見たことのない種族にも見えるんですけれど I feel like I haven't seen this before. ミコってだよね多分ね。 Is it a Mikote? そうですよね。多分ちょっと体質的にちょっとモフモフしてるミコってだと思います。 I think it's just a really, really fuzzy Mikote. まあ、それしかないですよね。そうですね。まあじゃあ Yep, 気にしない it's で Makote's 先に進み big ましょう。 sister Don't worry about it. from the military. この王位継承レースというのはさまざまな候補者が入り乱れて競うものになっています。 So in this right of succession, we will be competing with other various contestants for the throne. その王位継承レースの道中ですねさまざまな気づきやドラマが待ち構えています。
And there will, of course, be a lot of revelations and various dramatic turns along the way. まあその多い So 継 this is 承 gonna be レー like ス the というからに TikTok, は like on 他 Makote, に and も then this new 候補 race is 者 gonna be いま like す meow. Of course, I as a told you we contest, need we more do glitter. need people to compete against. さらに暁のメンバーがそこにどう関わっていくのか、それらはぜひ皆さんの目でお確かめください。And so I hope you'll look forward to finding out how exactly the other Scions play into that competition. 今ご紹介した Do it fast. I この can't do it right 新た now. な My phone. 登 I'm 場 using 人 my phone 物 to である track. ウクラマトなんですが、 I gotta do it い after よい I よパッチ head off for stream. 6.55 の I'll メイ do ン it. クエストパート2から登場となります。As for Wuklamat, who we've introduced today, you will be able to meet her in patch 6.55 part 2. 早速ですね、非常に Typical キャラ性 typical 強い fashion キャラになって with ますの the で、ぜひで release すね、 schedule. 皆さんの手で、新しい物語のまさに序章をですね、体験していただければと思います。She is a very strong character, so I hope you look forward to getting to know her. そんな気になる、分かったじゃあパッチ 6.55 はいつなのかねと。Okay, so you're wondering, I'm sure, when When is is patch 6.55 yeah. coming out? パッチ 6.55 は1月 January 16 6th. 日公 Ooh, 開 whoa, とな whoa, り whoa, ます。 whoa. It'll be coming out on January 16th. さすがにね、来週週明けはすいません、ちょっと僕らファンフェスの疲労で倒れているので A little over a week. 厳しいので、 A なんか一週 little- 明け what the て fuck? リリースさせていただきます。 Uh-oh. Obviously, after FanFest is over, we are all going to be passed out, so we're taking a week and then releasing. なおですね、すいません、パッチ 6.55 は24時間メンテナンスを予定してます。And also, we are planning to have a 24-hour maintenance for this patch. Damn. これはですね、パッチ 6.55 の公開作業に合わせて、 Oh 皆さ no. んの Jail. 日本の Are you 全デー feeling タセン sick? ターの It 各 seems 種 like you may ま need あ to いわゆ watch る your サーバ health, ー機 and 材ですね。 hopefully it ま doesn't あものすごい高性能サーバーがたく happen さん during 並んで the るんですけど、 16th. それを Right? 最新の機材に全て入れ替えるという作業を同時に行わせていただきます。This is because we will be replacing the entire Japanese data center infrastructure with newer machines. これによってですね、さらに安定性増しますし、 Mr. い Stark, ろんなことが、 don't do so good. まあアイテム関係だったり、まあ土地だったり、ハウジング、いろんなことまたやりやすくなりますので、 Say something about それ housing. らのメンテナンスと、それから最新機器への入れ替えということを、今回やりますので、すみません、ちょっと長時間のメンテナンスになりますが、ご承知おきください。We're sorry that it's such a long maintenance, but this will contribute to future stability and our ability for the servers to handle things like items and housing, so we ask for your understanding. Maybe はい、で more は続い housing. て新たな冒険の舞台となる西方トラル大陸追加情報を、見ていきましょう。 So let's take a look at some new information about Tudal. こちらオールゼアの全体図ですね、三大洲の西方に位置する巨大な大陸です。 So on the map, you'll see that it is to the west of the three great continents. こちら左に見えるのがトラル大陸ですが、 And on the left is what we've shown you so far. まあ、こちらですね。で、今回 Yes. なんとトラル大陸というのは What で is すね、 going on up there? 南北に大きく、 That looks like a 大 magic 陸が存在してい dome, て、 magic 今回 barrier. の舞台となるのは、その南北トラル大陸を股にかける冒険になります。 But Tudal is actually a very massive continent expanding from north to south, and we will be going that full length during our adventure. なので最新の、14の世界地図はこのようになっております。 So this is the full new map. そしてご紹介してきた今回新たにプレイヤーの皆 Jesus, さ that ん、 name. プレイヤータウンとなるのが Tuliyollal. トライオラです。 And this is the new player hub that we introduced to Liolal. このトライオラ自体 Yeah, が I'm just こ calling の it Tully. 南北のトラル大陸をつなぐ橋の役目を持っています。 Tuliolal actually functions as a bridge connecting the north and south parts of the continent of Tudal. 先ほど公開したトレーラーの方にもこうやって巨大な橋出ていたと思います。 As you saw in the trailer, there is a literal bridge. 今回の冒険はこのトライオラを中心にトラル大陸の That 南 bridge 北 doesn't を look またい very で safe の大 in a 冒険 world とな filled りま with す。 dragons. So the Tuliolal will be at the center of our adventure. It will span from north to south of Tudal. まあ、南北
文化的な統一感というのは、まあ、ある程度はあるんですけど、ここではちょっとネタバレで言えないさまざまな出来事により、南と北で大きく物語が揺れ動いていくことになります。There's a degree of unity between the cultures of the two due to certain developments that I will not share here. There will be major story developments in both North and South Tyrol that will change the story significantly. So you can almost think of it as a two-part structure. もちろん一つの壮大な物語 7.0 自体 I see the giant watcher. Do you see that behind Yoshi P? 内容をねやってみると2部構成に近い、新しい我々のチャレンジにも見えるかもしれません。Of course, the whole story overall is one unified story, but you may feel like it does have two distinct arcs when you play through it. では新たなフィールドを、振り返りと新しい情報を交えつつ、ご紹介していこうかなと思います。So let's both review and take a look at some new information on field areas. まずこれまではスクリーンショット等々でしか出せなかったものをまとめてですね、既存の情報公開した部分動画にして、ダイジェスト動画を作ってきましたので、まずはそれをご覧いただきましょう。So far, we've only been able to show you a few clips and screenshots, but we've put together all the materials we have so far into a collection that we will show you now. それではどうぞ。 Okay. That fog is going to drive me insane if we're looking for aether currents. Oh, what the fuck? A Wild West village? Town? Like, what? Ooh, look at the aetherite. It's so like upbeat and lighthearted. It feels like an event area. Like I'm waiting for it. Where's the depression? Where's the sadness? Where's the death? ありがとうございます。 Thank you. さてさて、かなり冒険のイメージ That fucking 多いです greedy. ね。自然地形、そういった数々ご覧いただきました。 So we've taken a look at some natural scenes that really speak of adventure. ではここからはですね、まあ既存エリアの紹介でしたので、さらに新たなエリアを、ご紹介していきます。 But those were areas you've seen before, so let's look at some that you haven't. Okay. ちょっと今まで見たものとは毛色が変わるので、あまりすみません、多くは語れないです。 These are pretty different from what you've seen so far, and for that same reason, we can't tell you a whole lot about them. その点すみません、ご了承ください。 Please understand. まずはすみません、いきなり動画からいこうと思います。 We'll start with a video. Okay. どうぞ。 Ooh, what, huh? What? Where cyberpunk? We're just in the future. Absolute banger. What is it called? So you have this futuristic city, and they're just watching us fight with like dragons, cannons, and like primitive technology. Yeah, They're so like, it was a pretty look sudden at those change of Neanderthals over visuals there. there. What What they're doing? こちらの、
エリア、まあちょっとね動画の方では本当オブジェクト全然出せない、ネタバレが強くて出せないんですが、エリアの名前を Solution 9 と言います。We really can't show you a lot of specific objects from this area because it would be spoilers, but we can tell you it's called Solution 9. こちらのソリューション9も Is this going to be one of those scenarios where the outer countries are far more advanced than Eorzea and everything towards the center? This too will function as a town, much like the player hub of Tuliolal. Everyone's hanging out here, 100%. ではちょっとだけ説明 City を of しておき towering ます。 facades constructed by an I will entirely explain it civilization than just that a of little bit. Tuliolo. トライオラとは全く異なる文明によって築かれた摩天楼都市となっています。So this has been constructed by a totally different civilization than Tuliolal. まあそんなの見たらわかるよっていう話だと思うんですけど、I think you can probably tell just by looking. まあ名前の由来はですね、すいません、いろいろご想像ください。ちょっとだけスクリーンショットもお見せします。But maybe have a think about why it might be called Solution 9. And we have one more screenshot to show you. This looks like a Fortnite 今まで location. 皆さんが思い描いてきた黄金の I'm レガシ down with it ーの though. イメージがガラガラと音を立てて崩れ去っていく感じがしますね。I feel like we are loudly destroying any mental image you might have had for Dawn Trail right now. すい Right. ません、ちょっと先ほど言いましたが、オブジェク Oh, ト a とはね、 nice beach, ネタバレが強いの little で、 tribal いろいろちょっと削除したスクリーンショットがあるんです themes. が、まあ Also, 実際 future に city, この by the オブ way. ジェクト存在してます。Like I said, we can't really show you specific objects in this setting because it would be a spoiler, so we've kind of erased them all, and this is just the background. まあビルなのか、こう施設なのか、これね、かなり雰囲気が今までと異なってます。Oh, But it are sounds like these they got buildings? like Is this a facility? In any case, it's another quite different from area what they're we've gonna seen. talk about, right? 先ほどもお伝えした通り、このソリューション9、プレイヤーの皆さんのショータウンでもあるので、かなり施設や設備の多い場 Everyone's 所と hanging な out っ in てい Solution ます。 9. But as I mentioned, it will be a player hub, so you can expect a lot of different facilities and features there. どんな物語になる Yo. のか、そもそもここはどういった場所なのか、これま Whenever での they implement housing in this area, oh my god, that housing lottery, no one's 冒 winning. 険いろいろご想像ください。But as for what this place actually is, what sort of story will take place here, you'll just have to imagine for yourself something that is quite different from what we've seen thus far up to 6.x. ではもう少しだけ新しいエリア紹介していこうと思います。And I'll show you one more area now. Okay. こちらはアートワークとなっています。This is the concept art. こちら新たなエリア名ヘリテージ Heritage ファウンド Found と言います。 And this area is called Heritage Found. もう謎しかない Is です this ね、 underneath これね。 Solution 9? Pretty mysterious. 蒸気機関を持ったような列車が走ってます。 There seems to be a steam-powered train. まあしか Yeah, も you こう bringing この Ghost 後は Chain ですね again, the 手前 Phantom と Train? 奥とで異なったね文明が混ざってるように見えますが、こちらは一つのエリアの中になってます。 And it certainly looks like the stuff in the foreground and the stuff in the background were constructed by different civilizations, but this is all one area. 異常なほどですね、奥側電気に満たされた地域になってます。 This area is absolutely replete with lightning energy. ではここからはですね、ちょっともう説明ができないのでスクリーンショットだけチラチラお見せしま This す。 looks like it could be an But I can't underground really give you any more civilization explanation beneath than that, Solution so we'll 9. just take a That'd be look really at a cool few more dynamic. screenshots. なので 7.0 黄金のレガ It's シ so ーには elegant, いろんなエリアが出てくるよと思っていた Can だ I け can れ I have a ば video of 助 this? かります。 And you'll just have to take this in the spirit of there are a variety of areas coming. ではまず1枚目、 Ooh. もうまあこれまでね黄金のレガシー自然地形とか荒野ばっかり紹介してきたんですけど、まあこういった地域もあって複 This 数の looks like 文 it 化 could be a というの PvP が map 混 too. 在しています。 So far we've shown you a lot of fields and natural scenery, but as you can see here, there's also these very unique areas with cultures intermingling. なんとなくねガレマール帝国っぽい Say it looks like イメージにも Garlemald? 見えなくもないんですけど、ちょっと違いますね。 It looks a little bit like Garlemald, but not quite. ガレマールだと黒と赤だも And Garlemald was very black and red. んな。そして2枚目
奥に見えるのは先ほどのアートにも見えていたタワーなのか何なのか。In our second screenshot here, in the background, you can see that same thing, whatever it is, a tower maybe? まあ、こういった地域だとしても人々は、ここでたくましく力強く生きています。これらはダンジョンではなく、 All I can プ think レイヤー of の皆 is さんが like 冒 Final 険する Fantasy フィールド VII. と It's な like っ a てます。 giant Mako But generator. even in an area as strange as this, we have people living their lives. This is not a dungeon. なんかここで釣れる主どんなやつなんだろうなって想像するとI wonder what kind of big fish you can fish up here. そして最後、こんな場所もありますというのだけお伝えしておき Rock ま is す。 green like There's the also planet. this, and The that's all I'm planet's telling bleeding you. green like we bleed red. まあ、とにかくですね、7.0 黄金のレガシーいろんなものを詰め込んだ拡張になっています。どんなエリアなのか何が待っているのかいろいろご想像していただければ嬉しいです。But what we've shown you is that Dawn Trail will have a variety of areas and things to experience, so let your imagination run wild. さあではここエリアの紹介 Oh, をし that's ました okay. ので、 Not the Namazu up こちら front. 友好部族、この地域に住まう部族たちのおさらいをまずはしていこうと思います。But now that we've talked about the areas, let's talk about the people who live there who might become your potential allies. これまでに A ペ llama. ルペル族、それからモブリン族を Ugh, 紹介 that してき thing ま on the right し is た。 ugly. We've already introduced the Pelu Pelu and the Moblins. もともとですねこの地域巨人族文化も強く根付いており、オールゼアとは異なる夜深い族という巨人たちも見受けられます。 So in this area, there is a deep-rooted culture of giants. Though they're not called giants, they are called the Yokhui. バヌバヌ族にも似た姿のちょっとねカラフルな種族ですが、ハヌハヌ族と言います。 We also have these colorful folks who look quite similar to the Vanu Vanu, and indeed they are called the Hanu Hanu. Nice. これ Very cool. プロデューサーレタライブとかでも話すとき吉田滑舌悪いなって言われそう。ハヌハヌ族です。 Yes, so they are called the Hanu Hanu. そして何よりですね今回やっぱり注目なのはこちらさまざまマムージャたち登場してきます。 But the most important part of this are the Mamulja. トライオラを収めている相当の2つの、ね、頭を持つマムージ I don't ャ、グルージャジャを筆 Hello. 頭にですね数多くのマムージャ族が登場してきます。 The most prominent example is, of course, the current ruler of Tuliolo, the two-headed Gulul Jaja. But there are plenty of other Dude, the names. Mamulja of all shapes and sizes. Jesus. まあここでちょっとスクリーンショットで紹介しているのは、まあ、その一部になりますが多様な、部族が登場して物語の中でもその部族同士の多くの価値観というのが、物語上提示されていきます。 What we're showing you in the screenshot is but a small sampling. In the story, I think you'll find that the Mamulja are very diverse, including their perspectives and values. まあ彼らと光の戦士である皆さんが出会いどのような冒険の道を進んでいくのか、そしてプレイヤーである皆さん自身が今回の Spanish 物語から Wakanda. どういったものを感じ考えていただけるのか僕自身も非常に楽しみにしつつ制作を進めています。 I'm really looking forward to seeing how meeting the Mamulja will change your adventure and also how you specifically will feel about them and what you will take from this story. さてさてじゃあここからはですね各種システムのアップデートそれからコンテンツについて、お伝えしていきます。 So now let's move on to system updates and more details about the individual content. Okay. 現状お伝えできる最新16の情報を collab 全て盛り込んで 7.0 announcement 全体をお話ししていこうと思います。そして 7.x シリーズにも触れていきます。 So Hello, Milka. we will be giving an overview of all of 7.0 as well as 7.x, including as much new information as we can share right now. まあすみませんまずは何度もお伝えして恐縮なんです Yeah, が the 100, ついに皆さん yes. のレベルキャップが100 At に long なります last, we're in triple digits. As we've said a few times, the level cap will be raised to 100. Q14 からやってるよという方どれぐらいいらっしゃいますか？ How many of you have been playing since 1.0?
No ありが one. とうございます。ありがとうございま Thank す。 you. Maybe like 皆 I さん saw とは like ね、 maybe 足 two 掛け hands. 13年以上の旅路になりました。 It's been more than 13 years together. うわ、すごい。コメントでもたくさんね、 Dude, 手を挙げて that's so いただいて cool ます。 that the 本当にありが OG とうございま players す。 get their 皆さん own のおかげで server. ね、 Comment as well. 我々今こんな場所で各章についてお届けできているので、本当にありがとうございます Thank you all so much. We've gotten to this point because of you. There's an hour もちろ left. ん、申請スタートのタイミングから始めてくださった方、最近始めてくださった方も含めて、光の選手の皆さんがいてくださるからこそ、ここまでね、我々開発チームの長い旅でもこの10年あったと思うので、その果てにですね、ついにレベルキャップが3桁になると、これ長く続けられないと到達しないので、本当にありがとうございます。 Of course, all of you who joined from 2.0 and those of you who have started playing recently as well are equally important. We could not have gone on this long, long journey of 10 years without you and reached this milestone of a 3-digit level cap. さあ、では今日お伝えしたピクトマンサーも含め、 All right. The Viper Mommy. 7.0 では Goodness バイパー gracious. とピクトマンサー2つのジョブが実装となります。 So including Pictomancer that we introduced today, as well as Viper, we will have 2 new jobs in 7.0. ちょっと質問してみようかな。 So let's バイ ask, パーやるぞっていう方、 who's going to play as Viper? Everyone. 3割、4割ぐらい。 Maybe ありがとうございます。 25, 30%? Yeah. ピクトマンサーやるわっていう方。 Most people are going to be playing Viper, I feel Who's gonna like. play Pictomancer? I'm playing Pictomancer, bro. 多いな。 Wow, there's a lot of you. いやいや何言ってんだよ。結局全部やるんだよっていう人。 Who's going to play everything? Oh, yeah, easy. 当然やろうみたいな It 感 has じでありがとう colors ご and ざ it's い not ま in す。 black and white Everyone's on like, yeah, paper. obviously I'm Why? going to do that. Thank you. I like that Oh. it being colorful. What the fuck? コメントでもそりゃそうだろう。 Of course. まずはピクトマンサー、バイパー、どっちもやる。結局全部やるって書いていただいてます。ありがとうございます A。lot of folks saying, I'm going to do both. I'm going to play them all. Thank you so much. 新ジョブだけじゃなくて、他の、既存ジョブに関しても、レベルキャップ解放された新たなアクション追加されますし、大きなメンテナンスが入る場合もありますので、既存のジョブもですね、しっかりアップデートしていこうと思います。 Of course, it won't just be our new jobs. With the level cap being raised, we will be adding new actions and updating our previous jobs as Yes. well. Show us. Show, please. では Preview. 続いてバトルコンテンツ、ちょっと基礎バトルコンテンツ、新情報も含めてですね、いろいろお話ししていこうと思います。 So let's talk about the core battle content, Okay. including some new info. もうこの辺り Fate hunts, 今 treasure 表示 hunts, されているものは questing cycle. Yeah, yeah, 今 yeah. 回もしっ Okay. かりありますよということをお伝えするだけです。 Of course, as far as everything on this screen goes, we just want to let you know that we will, of course, be adding more of these. もちろん Dungeons. 多数の Yeah. 新ダンジョンご用意してあります。 And of course, we will be having many new dungeons. ダンジョンの制作非常に順調に進んでます。 The progress on dungeons is going quite well, actually. 今回はですね、その制作が進んでいて、ストーリーのネタバレにならないものを動画としてちょっと編集してまとめてまいりましたので、ご紹介したいと思います。 I'd like to show you a video. This is of the dungeons that that are well underway, and also that will not be spoilers for you. I want to see a Solution 9 dungeon, please. Oh, that looks nice. Okay. It looks like a blend of different dungeons from each expansion. Like it's a little bit of realms, a little bit of Shadowbringers, a little bit of Storm. Oh, ooh, ooh. はい、ありがとうございます。
arigatou gozaimasu. I ま want あそこの方 now. からも言われてますが、まだ曲はモックアップなので、これが最終クオリティだと思わないでねって言ってると思いますんで、お伝えしておきます。I will tell you I have a message from Soken, which is that this version of the music is just a draft. It's not done yet. Of course. 制作の方は非常に順調に Soken 進んでおり gave us a ま little す。いく teaser, つかの said, ダンジョンは "Let です me ね、 cook." 僕の、一時チェック、道中チェック完了しているものもちらほら出始めております。But our progress with the dungeons really is proceeding well. I've gotten to the point of my first stage of quality checks on some of them. 続いて、ちょっと Ooh, 敵 ooh, 側 dungeon の boss. ことを見ていこうと思いま Last す。 year they showed Now anima. let's take a look at a few enemies. Look at that Giga Chad cactar. バリガルマンダや Oh my エレーターとなんかボス以外にもねちょっとユニークなモンスターいますね。So we have the ones we've introduced so far, Valigarmanda, Eliminator, and there are also some interesting monsters outside of the major bosses. Chad Tar, right? That middle one is sick 筋トレ too. しすぎた感 That looks like a あります Yu-Gi-Oh card. ね This thing looks like it lifts, perhaps too much. なんというか超なんていうんですか筋肉質なサボテンダーに見えるんですけど、どうやら名前はバレルテンダーというらしい It's called a です。 battle So tender. this super buff Sabotender is called the Barrel Tender. めちゃくちゃなパ Oh, ンチ barrel してく tender. る I イ thought メ it ー said ジしか battle ないです tender. ね。I can't imagine it will do much rather than just punch the heck out of you. まあ NPC だけでなくね、こうした新たな生態系というのを持つモンスターとの出会いというのも拡張パッケージの魅力の一つかもしれません。I think it's not just the NPCs in the new environment that are exciting. Part of it is experiencing these unique monsters as well. そしてもちろん強敵と戦う上でですね、コンテンツ It's サ gonna ポーターに suplex you, 関して right? もアップデートが行わ Duty れ support ます。 update. Okay. And of course, while Back you're in. fighting, you will want these duty support updates on your journey. 今回クルルがピクトマンサーに Oh ジョブ yeah, チ Crow's ェン gonna ジしてお join り us ましたの now. で、ついにコンテンツサポーターデビューのような気がしております。Given that Kryle has changed to Pictomancer, I feel like she will be making her duty support debut. クルルさんおめでとうございます。 Congratulations, Kryle. ちょっとね、僕クルルさんにはちょっと歌詞 You が can 大 actually き do な歌 something 詞が now. 1個消せないやつがずっとあるんで。 I have a lot of feelings about Kryle. 歌詞じゃない仮だった。もうやばいのが1個あるんでね、もうちょっとずつ恩返ししていこうかなと思って Hi ます。 Cocktail, how are I you? feel I really owe her one, so let's use this to pay her back. コンテンツサポーターたちはストーリー上での Good morning, ボスとの good morning. 戦いと Very いうの early でも morning to you. しっかり活躍してくれることと思います。I think you'll find these updates very useful when progressing through the story. では続いて Gear- 多 Oh, 数の oh. 装備 New job それ gear. から New 新しい job クラフ gear. トというものがやっぱり拡張パッケージなので大量に登場してきます。Of course, as it's an expansion, we will have a lot of new gear and recipes. 今回拡張 7.0 で新たに登場する新装備というのは全て第一次グラフィックスアップデートの仕様によって最初から豪華に作られていますので 7.0 の新装備のクオリティというところにもぜひご注目ください。So all of the new gear that is implemented in 7.0 will have the graphics update applied to it. Okay. So definitely take a look at that quality once you get in game. で We は got plenty of sleep 開 cocktail. 発中ではありますがスクリーンショットいくつか持ってきたのでご I 紹 like 介 that し one ます。 to the left These are center. still in development, but we did bring a Like few the screenshots. with So the let's take a feather in look. its hat. こちら Oh, look at the sage and the gun. Why? No more eye patches, please. I don't like them for Gunbreaker. No more. Right, so from the left, we have Summoner, Samurai, Sage, and Gunbreaker. Samurai looks great. Sage looks amazing. Gunbreaker looks amazing. Summoner. Okay. 異なる素材感というそれから質感、シワの入れ That 方 sage looks like a っていうのまで paladin. 相当こだわって作 I って don't ます。 want the eye patch. It's a little bit hard to tell from the screenshots, but each element of these outfits, in terms of textures, quality, and details, are really much improved. 今回は特に Gunbreaker has like a 布の Kingdom 質感というのが Hearts です coat. ね非常に豪華になっているので、ちょっとご注目いただけれ I ばと need 思 a い better ま look す at。the weapon, I please. think especially the quality of the cloth really stands out.
手に入れた際にはですね、ぜひ、冒険ゆっくり一段落してからでいいので、じっくりちょっと装備というのも見ていただけると、開発チーム喜ぶと思います。Of course, over the course of your adventure, once you have time for a break, I hope you'll take a close look at this gear. That would make the devs really happy. そして、 Okay. こちら Paladin. 飛行士、リーパー、先生術師、そしてナイトです。So here we have Machinist, Reaper, Astrologian, and Paladin. 光 I の really 当 like た the り方だ Paladin. とあれですね、 I 飛 do 行士 not あたり like what's going on with the わかりや Reaper's すいかもしれないです headpiece. ね、クオリティ。 I do I not think like the the headpiece. quality I might love be the easiest top. to see with the Machinist. I love everything else though, I think. これら装備はブラッシュアップ、それから調整というのをリリースギリギリまで、続けていきます。 It got some And we booba will continue windowage. brushing up and improving this gear right The until Machinist looks pretty release. dapper. もちろん、ジョブ Astrologian 専用 looks 装備 pretty. だ It け looks で like なく、おしゃ PJs. れ装備というところにもご I 注 do 目くだ not さい。 like the headpiece for the Of course, it Reaper won't just one. be job gear. We'll also have plenty of fashionable gear for you as well. では装備もちらっとね、ご紹 That 介しましたの sword で、 for the Paladin 次の is 項 so 目進み sick. たいと思います。 All right, so let's move on. More? More, please. 新たな生活系の大規模コンテンツやりますよというお話をさせていただいてました。We have told you that there will be expansive new lifestyle content. 企画内容がですね、固まりましたので、ちょっ Yeah, と I always wear コ the ンセプトア glasses ート for をご my 紹 character, 介して but い we きた can い wear と思いま glasses す。 and headpieces now. And But finally, our plans I have refuse. come together, so we do have concept art of that to show you. こちらです。 no, he didn't cosplay. ま Ooh. た Wait, どこ行くんだよっていう感じ。 more people on the moon. Wow, where are we going now? ご覧の通りですね、次なる大規模生活系コンテ He ンツ didn't は cosplay because he said the outfit would be a little too silly for a 50-year-old man. So as perhaps you can guess, the next lifestyle content will take you to various different planets. 一つの Wait, なん what? かちょっと絵が Just 変わら different ないじゃないです planets か in general. 今回絵代わりっていうところも考えてですね。 They did bring out a いろんな制作 cosplayer の though. 惑星にちょ He っと didn't 行って do い it, た but they だこう brought か out なと思ってます。 someone else and it looks so good. If it was just one, you wouldn't get much variety in the scenery, so we thought we'd give you a bunch so you could get a Oh, no. sense of progress. Is 14 gonna have more planet なんか variety ね than Starfield? 西方のトラル大陸で冒険だとか言ってるのに、じゃあちょっと星行ってきてもらえるかなみたいな。You're thinking, oh, all right, let me go on an adventure to the continent of Tural, but let me just pop over to this other planet also. こちらのコンテンツタイトルこのようになっています。 Cosmic コスモエクスプローラー exploration. と言います。 The name of this content will be Cosmic Exploration. こちらのコンテンツはですね、ソロでもちろん参加することはできますけど、皆さんで力を合わせて発展させていくものになっています。You can, of course, play this content solo, but it's really intended for everyone to work together to make progress. この向かう先エリアっていうのもですね、パッチアップデートが進んでいくことによってテーマとする惑星が変わっていきます。And with each update, the star that you are working on will change. どんな惑星をこう巡っていくのか、そこでね、どんなドラマが待ち受けているのか。Wait, sorry, what did they just say? I think I just zoned out. I don't know what they just said. What happened? They listened to what? 長期間のコンテンツになっていますので、ぜひご注目ください。It'll be a little bit different than the main scenario, but definitely keep an eye out for this and think about what kind of places you'll visit and what will happen there. Oh, あれですね。 I understand. Okay, okay. セイントセイヤの Is 話をして this る人が is this the 多いです Baja? ね。 Someone said Saint Seiya. Saint Seiya. もう Okay, I like that. 世代によってはすぐそうなっちゃうんですよね。To most of us, if we say the word Cosmo, we think of Saint Seiya in a certain generation. さあ燃やしていきましょ Let's go. う。さらなるこのコンテンツの詳細は Well, ですね。 if they do the free 今後また transfer, I'm プロ going デュー back サ to ー Behemoth, ライブな bro. どで I'm not staying on that 順 dead 次お server. 伝えしていこうと思います。ご期待ください。We will tell you more about this content in PLLs coming up. さあ続いて Baja はこち area, ら please. 新たな Yes, アライアン yes. スレイドについてです。 What is that? What is that Next, devil-looking about our thing? new alliance raid. 前回こちらですね。アライアンス Oh yeah, it's 11. Final Fantasy 11. MMORPG としての大先輩でもあり、運営開始からね、なんと21年を誇るファイナルファンタジー I see 11を that テーマに elf した girl on 内 the 容 right で there. お届けして My まいりま goodness. す。
So as we've told you before, this Alliance raid will be based on FF11, who is our great senpai in the field of MMOs, having been running for 21 He is years very now. stylish. Yes, 今、 Yoshida-san. 開発制作を進めるにあたっていろんなコンセプトアートやイメージアートを進めているところなんですが、1枚ちょっとご紹介させていただこうと思います。We've been progressing on this development, and so we have various concept art, of which we'll show you one today. Oh, okay, okay. Whoa, that is sick. これ、ご存知ですよね。Oh, some of you know. 11を多分やってる方は I don't know much about ご存知 11, だと思い so ますが、こちら闇王と呼ばれる存在です。Those of you who played FF11 will probably know, but this guy is called the Shadow Lord. まあどんな登場をするのか、それから他にね、どんなボスとかキャラクターが登場してく I る mean, の it's か、 a ストー generic リーはどうなる name, のか、気になる部分 man. 多数 But I あ mean, he る looks かと思い cool. ます。 I'm sure you're very interested to know how he shows up, what other characters you'll see, and what the story is overall. こちらもで Is す it time to ね、 watch a Final Fantasy XI lore プ video ロデュースさ for れたライブ homework? で詳細ね、さらに近づいてきたらお伝えしていきますが、このエコーズ・オブ・バナディール、パッチ 7.1 からスタートしてまいりますので、まあ、パッチ 7.0 終わって、こちらまたね注目していただければと思います。So we will give you more details in future PLLs, but for now, just know that Echoes of Vanadil is coming from 7.1. はい、ではアライアンスレイドを紹介しましたので、こちら Yeah, 新た the な raid 物語 tiers. が開幕となる8人レイドに関してもお伝えしてまいります。 Oh, these are And just we the have old ones. I another thought new these story are coming with the 8-man teasers for the new raid. ones. Okay. さあ、こちらもですね、コンセプトアートがコンセプトアート仕上がりましたので、そちらを見ていただこうかなと思います。 We have a concept art for that as well, so let's start by taking a look. Yes! Fortnite raid! Let's go! That looks like a giant, like, パッケー graphics ジの card. ね、アートとかけ離れすぎていて、何なんだ。 This is really different from our art for the expansion in general. GPU って言ってる。 Yeah, he Is just this a said it too. GPU or Right. what? グラフィックボードが起立してるって言ってる。 I definitely see a graphic board in there. The video is cooking. ツイッチと YouTube、特にツイッチがですね、すごい型番めっちゃ連呼してますね、みんな。You don't all know a lot about this hardware. まあ一体どこなのかね、そう何なのかさっぱりわかんないと思います。 But what is this? I'm sure you have absolutely no idea. でも皆さんグラボっぽいなって言ってるやつ、あれがレイドの舞台です。 But that thing you think looks like a graphics board, that is actually the stage for our raid. 冷却したくなるって言ってる。 I'm excited for こち this らレイドタ tier. イトル This looks 決 so まってお sick. ります。 The raid title has been decided, and it is The Arcadian. 四天のザ・アルカディアというシリーズが、こちらレイドタイトルとなります。さてどんな物語になるんでしょ The Arcadion. What sort of story will it be, I wonder? う。こちらもですね、レイド Is it time to get back into Savage 登場予 raiding? 定となっています。 Of course, there will be a myriad new characters coming with this raid. 物語はですね、ファイナルファンタジー14完全オリジナルストーリーとして、今制作が進んでおります。And the story itself will be a complete FF14 original. もちろんですね、 Time to ストーリーを start 進めてい Savage く raiding. 難易度ノーマルと、難易度が高い霊式それぞれちゃんと用意してあります。 Of course, we will have the normal mode for you to enjoy the story, as well as the higher difficulty Savage. Yes. パッチ 7.0 リリースから、おおよそ1ヶ月ぐらいで、ノーマルと霊式と順次公開していく予定ですので、ぜひ楽しみにお待ちください。We will be releasing normal and Savage in sequence about 1 month after 7.0. 同時だとね、焦っちゃうんでね。はい。 If it was at the same time, you'd feel rushed, I think. さあでは Yeah, 8 that's 人レイ fine. ドご I think 紹 that's 介しましたので、 So that is our 8-person raid. 高難易度のレイド大好きだっていう方ってどれぐらいいます Does か？ anyone love raiding? And who likes the highest difficulty raids? Yeah, I'm down. ありがとうございます。 Solution 9 is a 最近 skill from ね Final 絶言って Fantasy る方 9. 多いんですよね。 You know, a lot of people playing Ultimates. さあ
As a 次 Dame は skill. Well, 新 alright. たな More 9 絶 reference. に関 Oh, して oh, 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 の oh, oh. お話です。 And we will have a new ultimate raid. 次なるですね Please? 絶も現在 Please? 企画制作順調に進んでおります。 The planning and development for this is already moving along. And? さて今回何がテーマに Yeah, what is なる it? かと言いますと What is the theme? As for the theme, 何でしょ what will it be? Stop it. Stop it. う。ゼノス Xenos. Xenos. こちらどうですか、どなたか。死生獣、ああなるほどね、順番に来とるやんと。なるほど、うんうんと言ってますね。死生獣ね、死生獣以外で何かありま We're すか。 thinking we're going to go in order of. エデン、ああなるほど、エデンね。 Eden. More エ Eden? ね Eden. Oh! More Gaia. 次なる More Reen. 絶コンテンツは希望の More Eden. エデンのとあるストーリーをモチーフとした内容になります。 So part of the story from Eden will be our theme. こちらのアートを見覚え、もちろんありますよね、光の戦士の皆さん。 I'm sure you remember this art. レイドタイトルは Futures Rewritten Ultimate. になりました。 And so the title will be Futures Rewritten Ultimate. この名称ですね、パッチ 5.4 のパッチタイトルにもかかってます。イメージアートもその時のものです。 As you know, I can't this even is imagine also what they're gonna the, do with this. name of patch 5.4, Right. along with its art. 今でもですね、非常に人気のあるストーリーとそれからキャラクターたち、ごめん、それらをですねモチーフにどんな戦いとかシチュエーションが待っているのか、ぜひですねレイド好きな皆さんお待ちください。 This is even now a popular story and very popular characters. So please look forward to what we will do with them in this raid. こちらの絶はですね、パッチ 7.1 でリリース予定となっております。 That's We also are planning to 7.1? release this ultimate in 7.1. まあぜひね、ゆっくりちょっと挑んでいただけると嬉しいです。 So we hope you'll take your time with it. さあ次、コンテンツのこう継続してアップデートしていきますよというお知らせだけしておきます。 Now just some quick updates on our ongoing content updates. さまざまなコンテンツアップデートしていきますので、こちら Blue Mage We update. have quite a few things Further we'll be updating. Hildebrand. まあ New これ plans ら for は Deep Dungeon. Gold Saucer. 7.x シリーズで PvP. も Okay, 順次アップデー okay. トしていきますよという Pretty お知らせとして standard. 受け取っておいてください。 So basically, all you need to know is that we will be updating all of these things during Yes, over I the think they course of did mention 7.x. before they're adding new minigames to Gold 非常に Saucers. 高い某ヒルディブランドさんのシリーズですけど、 Hildebrando-san. やりたいということなので、ヒルディまた活躍してくれることになりました。はい。 Hildebrand is really eating up our budget with his fancy cutscenes, but the development team really wants to do it, so there will be more Hildebrand. それから PVP のアップデートも本格的に、スタートするのは 7.1 からになります。まあ、7.0 はね、皆さんメインストーリーやジョブのレベルアップで忙しいと思うので、 7.1 から、いろんなものがスタートしていくことになります。 Our major PvP updates will be starting from 7.1 because we feel you have plenty to keep you occupied with 7.0. Yep. それからですね、世界中でかなりお声を頂戴しているこちらフィールド探索型コンテンツと呼んでいるものをちょっとお知らせしておきます。 And we've received a lot of feedback on this subject, so we want to talk a little bit about new field operations. 一部ですね、インタビュー等ではちょっとお話ししているんですが、パッチ 7.x シリーズではエウレカとかボズヤに続くフィールドをイメージした探索型の新たな大型のコンテンツも今計画中です。 I've mentioned this a bit in interviews, but in 7.x we will be introducing something in the style of Eureka and Bolzia, a new field operation. 多人数で参加してですね、攻略を進めていくタイプの遊びとなるように、現在企画を進めています。
This will be something for a lot of players to participate in simultaneously in Yes. order to clear. Reject the 今後 casuals. 続報をぜひちょっとお待ち Give く me ださ more い。 Boja. So please wait a bit and we'll give you some more information. いやーでも時代も変わったなと思うんですけど、エウレカを当初ねスタートした時は No more エウレカ tombstone の話 farming. はも Give ういい me よみたいな反応も cool new 結構あ area. ったんですよ。 Yeah, the times have really changed because I remember when we started with Eureka, everyone was like, oh, Eureka? まあで Yep. も諦めずに That's で me. す I ね don't しっ like かり Eureka, 遊 but び I の love ねそういった Boja. 枠の遊びの一つとしてまあアップデートやりきった結果本当にたくさんの人にね楽しんでいただけるようなシリーズというかコンテンツの形になってきたので、ちょっとね一回お休みしてましたが 7.x シリーズ、次なる探索型作っていきますのでぜひですね一緒に楽しんでいただければと思います。 But we saw it through to the end and we worked hard to develop the content into something that a lot of people ended up enjoying. And we have taken a break for a while, but it will be back now and we look forward to developing more similar field operations. そしてコンテンツに関してなんですがもう一個お知らせをして終わっていこうかなと思います。 Okay, just one more announcement content-wise. Okay. A new limited job coming in the latter part of 新たなリミテ 7.6. ッドジョブ、まあ、パッチ 7.x シリーズのちょっとね後半で実装 So となり like in ま the すが、 same vein こちらにつ as いてお a 話し blue します。 mage? So we announced before that we will be having a new limited job released in the latter half of 6.x, 7.x. ジョブ名だけお伝えしておこうと思います。 Today we will tell you just the name of this job. Beastmaster? Beastmaster! Let's go! 魔術界を実装させていただきます。 Beastmaster. まあリミテッドジョブですので、まあ、ソロでも遊べるしリミテッドジョブ同士のパーティーでも遊べるような企画というのも今使用作成進み始めています。 As a limited job, of course, we are proceeding with plans to allow you to play solo or in parties with other limited jobs. まあ Dude, we are eating 魔術 so 界とい good. う名前ですので何かしらねこうちょっと収集的な要素もご用意したいと考えていますので、まあ、こちらについてもねちょっと 7.x シリーズの後半にはなりますが情報よりアートとかね出していけるようになったら、続報 PLL 等でお伝えしていこうと思います。 As it is Beastmaster, we are thinking of having some kind of collection feature to go with it, obviously. Once we have art and more information, we will share it with you. はい。さて That's 新 everything? 情報、まあ、交えながらですね That was pretty 7.0 good. とか 7.x シリーズの展開をここまでお伝えしてまいりました。 So that is our updates about 7.0 and 7.x. 第1次次グラフィックスアップデートの進捗状況をお伝えしてまいろうと思います。 But I do also want to take a moment to talk about the graphics update and its current progress. 今回は Okay. グラフィックスアップデートもですね随分大詰めになってきました。今バグとひたすら戦っているところです。皆さんのプレイヤーキャラクターどうなっていくのかその種族がどうなったのか気になっているかと思います。 So it is proceeding quite well, but as a massive update, we're currently contending with bugs. But I'm sure you Hi, want to Abby. see how all the different Thank you so much races for are the getting raid. along. I hope you had a good stream. 皆さんのお使いのすべての種族についてちょっとお伝えしてい I こう hope か you're なと doing 思い well. ます。 So So we're- I will we're now show watching you a a little stream at bit the about moment. each race that you might want to play. まず、 Okay. こちらヒューランミッドランダー男性からお伝えしていきましょう。 So let's start with a Huron Midlander male. ここからはですね Welcome, welcome, 皆さ welcome, ん readers. 画面を見て左側が、今のグラフィックスの状態右に新しいバージョングラフィックスアップデートが We're 入 being った a bunch of 状態を nerds. 表示していきます Final の Fantasy で 14 nerds right now. ご理解ください。 So on the left, we'll be showing the current or original version, and on the right, we'll be showing the new version with the graphics update. こちらがヒューラングラフィックスアップデート版だとこのようになります。 So with the update, this See, here will look like it's this. a lot smoother. まずやっぱり髪の毛の Like, 雰囲 look 気 at と the いうの jaw. が It's まあ not 非 as 常に jagged. 明確になってテクスチャー解像度不足していたもの A lot も more smooth, 顔 a bit 各ね brighter. パーツ高解像度化
されてかなりね見栄えするように The なったんじゃない clothing かな has と思 more います。 detail. It's quite nice. So as you can see, Has the different hair is a shading. lot more clearly defined, and also the texture resolution is significantly improved, and the face looks more natural now. でまあ繰り返し言ってますけど、もっとなんかギラギラバキバキにする No こ more ともできるん polygon ですけ chin. ど、まあ皆さんの持ってる Yeah, そ I の want キャ to ラクターの see イメージ what my 種族 warrior のイ light メー will ジっていう look のを like. 損なわないようにしっかりアップデートを行ってます。なので違いがいまいちわからんっていうのは Hello, ある意味ちょっと ABC. 褒め言 How 葉 are の you? ような気もしてます。As I've said before, we could do Hello, more, hello. you know, change MP. things more, smoothen How are you things both more. doing? I hope you had a But good we do stream. also want to Son! keep the image of the characters the same. So honestly, if you think, oh, it doesn't look that different, that's kind of a good thing. さあそれからですね、各種族 Yeah, 初 there's 期 a bit 装 more 備 texture. 種族装備ありますよ Which ね。 is, あれ yeah, も I'm 今 totally 回 fine. 全 This て is グラフィ this ッ is クスアッ fine. プデート対応しています。Also, the starting gear for Hope you had a each good stream, race MP. will be included in this graphics update as well. チェックも僕のチェックも終わりましたので、初期装備各種族の種族装備のクオリティアップにもご注目ください。My quality checks on that are already done, so definitely take a look at that Good starter stream. gear Good to when you hear. can. Good stream. 続いて Okay. ヒューランミッドランダー女性です。 Show me Here is the my male cat girl, and female. please. こちらがですね、現行の状態。 Play with one of our chatters. Here's and they the gave us a original. victory. Nice. What were you playing? そしてこちらが Oh アップデート版となります。 And Look at the updated. hair. まあやっぱり髪の毛の質感、それからボリューム表現かなり異なってます。あと唇のね、艶表現なんかも各種族パワーアップしてますね。 You playing Left 4 As Dead? you can see, the Nice. hair texture as well as Oh, the I have way that that the as well. We volume can play is one day. portrayed are quite different. the And shading, the also, for shadows. each race, I love we've the made hair. some improvements to lip shine. あとはですね、 I see that. 頬に落ちて Very る影を moisturized ちょっと lips. 見ていただければいいんですが、かなり自然にセルフシャドウ滑らかに、Oh, 落ちるようになり we're ま so した。 girly pop with this And also, if you graphics take a update. look at the shadows on her cheeks, you can see that they are much more natural now. さあ続いて Cocktail. I call you cocktail all the time. ハイランダー男性です。 Now we have a Highlander male Show me every race. I want to see Yeah, the cat girl. I want to see the dragon girls. with the new version. He looks angrier. まあ筋肉のね凹凸、それに対してのこう影の表現、それから肌ツヤの光沢みたいなところ、非常にわかりやすいかと思います。 I think the You're muscle not gonna get a definition, whole as well yeah. as the shadows that go along with it, and the shine of the skin are very clear here. まあ今まではね、こうテクスチャーでなんとかなじませていたみたいな部分がより自然な形になったんじゃないかなと思います。 Yes, before we sort of had a mishmash of textures looking there, but it's a lot smoother now. Yes, yes it is. さあでは続いてハイランダー女 Okay, 性 there you 見 go. てみましょう。 Enjoy your Now for movie. a Thanks for stopping by, Highlander y'all. Talk to y'all こちら soon. が現行の状態。 Original こちらがグラフィックスアップデート版となってい and ます。 updated. まあ、目鼻立ちっていうのが、まあ、非常に鮮明になって、例えば髪の生え際なんかもかなり自然になったんじゃないかなと思います。 As you can see, it's become a lot more natural, especially around the hairline. あとはこう目元の精悍さみたいなところよりはっきりしましたので、やっぱり目元のキャラメイクっていうのは今回どの種族もかなり幅が広がったと思います。 And around the eyes are also the features are much better defined, so that will allow you to get a lot more specific in your You like character the old creation. version too? Yeah. さあ続いては Okay. エレゼン見ていきましょう。エレゼン Elizens. 男性です。 Take a look at the Ellison male こちらがグラフィックスアップデート版。 and the updated version. Okay. まあやっぱり目を引くのはね、髪の毛の詳細、それから耳の表現の自然さなんかっていうところが結構こだわりポイントですね。 Okay. They actually look What I like would ears. notice most about this is obviously the details of the hair, as well as the characteristic ears. まああとこの頬骨のあたりの特徴というの The も、 ears on the left look まあ like 結構ちょっとポリゴンが cardboard. 露出したような状態だったのが9番なんですけど、今回骨格表現が非常に滑らかになったんじゃないかなと思います。 The cheekbones as well, we were having some polygon issues before, but they look much better It makes you want to defined. work twice. ちょっとね Get to 若 it. 返って見えるかもしれません。 He might look a bit younger and fresher than He before. does. 続いてはエレゼン女性、こちらが現行となります。 Here's the original for an Ellison female そしてアップデート That され is た much エレゼン better. 女性 That に is なった so 形。 much better. updated version. まあ That- I think that's the 特にね biggest 全体的にやっぱり
out of all ポリゴン of them の so 表 far. 示数というのが、増えたことによって滑らかになって、これまで以上にですねイメージを保ちつつ14ならではのリアルさみたいなところにちょっと近づけられたんじゃないかと思います。So with the increased poly count, I think it's become a lot more natural, and it should be easier for you to get a sense of realism with your character, or perhaps realism in an FF14 sense. あとは額のあたりのやっぱりこうセルフシャドウですね。自分の髪の毛が自分に落ちるこうセルフシャドウがちょっとねこう処理がしきれない状態でちょっと浮いて見えるんですけど、この影のセルフシャドウのあたりもかなり自然になったんじゃないかなと思います。Previously, the shadow with the bangs was not very natural, but now it is much improved. あとはこれ Oh yeah, ちょっと that's 素材 a 感 good の point. 話 It が looks 分か like りやすいんですけ smudge ど、 on 所 the 属装 left. 備のこの首元のレザーをちょっと見ていただくと、めちゃめちゃそのグラフィックスアップデート版革の模様が表面体表がちゃんと書き込まれているというか見えるかと思います。You can also see if you look at the collar of her gear, you can yeah. see the improvement to the material quality of the It leather. actually looks like これは leather, グラフィックスアップデートされている装備には and the 革 metal の表現、 sticks out 革の too. 表現もこれ一つじゃないので、同じ革だとしてもいろんな革の表現今回出てきますので、革や布その素材感ぜひ注目してみてください。With this update, it's not just like there's leather that has a singular texture. There are a lot of different qualities of leather that we were able to portray, and cloth as well. So definitely take a close look. では続いて、 Okay, 元 it's から time. イケメンの After 代 this, 名 well, 詞である Makito's Catboy 異国 player, 男性 so で we'll す。 see. So these are our classic pretty boys, the male The Mikoto. classic pretty いいんじゃない boys. かな彼は。 It's pretty good looking already. こちらがアップデート Oh, 版になり that ます。 This okay. is the Hold on. updated version. That's pretty これはやっ good. ぱ唇の Hold 艶さ on. がですね、髪の毛のこうふんわり That's した some 雰囲気、 twinkage. 目元のこういうシャープさっていうところがよりこう皆さんね調整していきやすくなったんじゃないかなと思います。 I like it. But the lip shine, the hair and its sort of fluffy texture, and the sharpness around the eyes are all improved with this new version. ラハがさらにイケメンになってしまうなこれ。 I think Raha, Raha's going Ikimen. to be even more of a hottie now. Oh, don't be saying that. では見とって女性見ていきましょう。 Okay, it's time. And let's take a look Why at this hair? female. はい、こちらが現行版となります。 This is the original そしてこちらがアップデート版です。 and the update. この肌の褐色っていう表現もですね、単なるこれまではちょっと色の調整みたいな形だったんですが、よりこうやってツヤが出せるようになって、環境光が暗いところだと本当に潰れてしまってたんですけど、暗いところでも、褐色の肌を使っている場合に色が潰れなくなって、しっかりこう肌の特徴っていうのが今回出せるようになりました。 I gotta see it on my Right, character. so with I gotta see how it dark looks like on my skin, character. Previously, we only had the ability to sort of change the color of your skin, but now we have this improved shine and depth, so that even if your character is in a dark environment, you will still be able to see the features of your skin. Okay, 特に面白 that's いの fine. が Yeah, it's just gonna be hard to バック judge スクリーン because の I 並んでる wanna see it 映像 on my と character. 同じライティング環境下なんですけど、もう全然やっぱり鮮 It 明 does さ look good が though. 右と左で違うのがね、あそこ分かりやすいなと思います。 Yeah, if you look at the screen on the back here, we have it's the same lighting really, but they look totally different. さあ続いて、 Catgirl Kai, yeah. こちらルガディン男性です。 Continuing Rogan on to a Dane, okay. Rugadin male. Yeah, the skin looks way そ better. してこちらがグラフィ He ックスアップデー looks ト版。 This is the older. updated version. もう純粋に全部パワーアップみたいな感じになってます。 I just feel like generally we have powered him up. やっぱり元々のこの顔のね凹凸表現というのがルガに影響が大きい種族なんですが、それぞれがですね自然に馴染むようになったんではないかな He's と got 思い like ま the す。 Chad mouth going on, the Chad In lips. general, all of the limitations we had before had a really significant effect on Rugadin faces in particular, but I think that the update has really improved them. 僕のフレンドにもねやっぱルガディンすごいこだわって使ってる方いるんですけど、さらにねそのフレンドがどういったこう調整してくるのか We ちょっ gotta と see the 楽しみ Dragon に Girls 楽しみに too. します。 I have a friend who is really obsessed with Rugadin, so I look forward to seeing how he will adjust his character in light of these updates. はい、
では続いてルガディン女性いきましょ Now let's take a look at a female Rugadin. う、こちらが現状の状態です、This is current. そしてアップデートにより And こういった形となります。 That's really good. I like the ありが eyes. とうございます大きな拍手をいただいてます。ありがとうござ The います。 nose is a very bit much. thinner. まあルガディン女性やっぱりこ I う like the eyes. The 男性 lips と are 同様に nice ですね too. 各パーツ制約の非常に多い状態でこれまでね、開発されていた状態でした。 So similar to the males, each part of the female face was really affected by the limitations we had. ただやっぱりパーツそれぞれの精度が非常に今回高くなったことによって、なんかパーツ感オブジェクト感みたいなのが減ってしっかり顔全体馴染むようになったんじゃないかなと思ってます。 But because we've been able to improve each part, they now blend together better. It looks less like they're So we got just the sort of a Lion bunch Man of and the Dragon objects Girl and shapes and the assembled. Dragon Boys. あとはI think that's it, 肌の表現とかその頬にライトが当たった時のその肌の透明感みたいなところ、何の話してんだ俺、透明感とかそういったところにもご注目ください。 Also, the skin, overall, how it looks, sort of the clarity of the skin is also improved. だんだん化粧品のアピールしてるような気分になってきたね。I feel like a makeup commercial right now. 続いてララフェルです。 All right, Lala's as well. 男性です。 Next, Also, Cocktail. This is like Lala over 10 years now こち that ら they が haven't done any アップデート版。 graphic And updates. もうね、 Is it a studio? I have no 違 idea. いがわからないぐらいこだわってアップデートしました。 So we actually tried so hard to update this that we maybe can't tell the difference. まあ紙はね、わかりやすいアップデートなんですけど。 You're sending me memes? Oh, I see my Discord going off. ここはもうね、見てください。 The hair is probably the easiest to tell the difference, but the skin and eyes have also been improved as well. とにかく They ララ look フ a ェル bit の softer. They actually look like 男性 babies に関して now. はイメージを維持したまま全く変わってないじゃん、でもよく見たらすげえみたいなところにめちゃくちゃこだわりましたんで、 We tried really hard to maintain the image we had of Lalafels while still making the individual improvements. 可愛らしい、お人形のようなね雰囲気っていうのは維持しつつですね、まぶたのポリゴン、このまぶたの上にある丸みとかですね、より自然にしてですね、頬のラインはよりちょっと丸くね綺麗に出るようにかなり細かく調整してます。3回ぐらいリテイクしたはずなので。 So while maintaining this sort of cute and doll-like appearance of the Lalafels, we did make adjustments to the eyelids to make them look more natural. We rounded out the face a bit better. Honestly, it took 3 separate tries to go over and over this until we got it right. あとですね、初期装備のちょっと襟元見てください。これまでのこちらもね素材に比べて素材の質感までこう表現されてる。さっきはね革でしたけど、こちら布で確認できるかと思います。 If you take a look at the gear here, you can see that the cloth, similar to the leather from earlier, is much improved. Yeah, it looks way better. It doesn't look はい like では続い Play-Doh. てララフェル女性いきましょ Female Now Lala. we'll take a look at a Lalafell female. う。このようになってます。 It was been updated like this. feel like the hair in this one has, like, the most detail. 男性と同じようにとにかく自然さを徹底して愛くるしさを残したままさらに細かくキャラメイク調整できるように、不審してます。 As with the Lalafell Oh, the males, ears are we way wanted better. to prioritize making them look more natural while still keeping them very cute and lovable. And we think we've opened up a lot more possibilities for more delicate character creation now. 特に今回ねサンプルとして褐色の肌にしてきましたけど、よりこう顔の滑らかさが分かりやすいはずなので、もう比べたら一目瞭然、どれだけやっぱり動かした時に自然に見えるかっていうところをこだわっていますので、ララフェル使ってる人多分いっぱいいますよね。 So with the dark skin, I think it's pretty obvious the quality of the skin on the face and the depth of the structure there. Do we have a lot of Lalafels here? いますよね。いっぱいいますよ There's ね。 some, there's some. Oh, ラ yeah, ラフェ there's ル quite a ね bit. 上の方にもたくさんいますよね。あ、すごい I see 言 what ってる top. 言ってる。もうそうなんですよ。ララフェルはもうとにかくもう配信でもいっぱいいらっしゃいますね。 And a lot on the stream as well. はい、では続いてアウラ男性です。 Alright. Next, an aura male. こちら
アップデート版となってます。 Here's the updated version. やはりこう暗い、肌にした時の、肌の質感表現っていうのはめちゃくちゃ分かりやすいですし、それから角とか They look a bit 鱗って less いうものに angry. 関しては皆さんのね、これまで公開してきたもののフィードバックを More 受けて textures かなり on ギリギリ the まで the こだわって bones. 調整を続けております。 So as you can Better see, texture on the skin. The texture hair of looks the way dark better. skin is improved, and also we've been taking on board your feedback from what we showed previously, and we are continuing to improve the horn and scales. Yes, yes. より精悍さが増してですね、角とか鱗部分は本当にね、テ Scales クスチャ are ー way 解像度 better がア in ッ this, プした yes. ものがね、かなり効果的に効いてるんじゃないかなと思います。 I think the texture, the improved textures, really help out with the horns and scales. これでヨハイ Show さ me ん the にも female. ナーマが見つかるといいね。 I hope a certain man can find his Nama now that he's graphically Oh improved. no, the 続いてアウラ Magnite の女性行き slander. ましょう。 Let's look at Oh an my Aura goodness. female now. Oh my こ goodness. ちらが現行版です。 It's the original. こちらがアップデート版とな And っ the てます。 That looks really good. The cheeks are a little puffy on this one, but アウラ滑らかなね肌の雰囲気持ってたんですが、それをより滑らかに表現して I feel about 鮮 the 明で eyes. 美しくっていうところがポイントです Part of me kind of So likes the Aura eyes on the females left, already to had be quite a honest. smooth and delicate appearance, but we think we've been able to improve that even still. 特にアウラはですね、目元 The nose looks 専用 very のシェーダーと呼ばれ detailed. ている専用の Very 描画 very を soft. 目の交際だけに取り入れてますので、これまでのような雰囲気を再現することもできますし、今回のようにね、瞳をより明確に際立たせるっていうことも可能になってます。 We've used some special shaders for the eyes, so while you can still get that look that you're used to, you can also get something slightly more defined in the eyes, like on the Okay. Updated version example here. もちろんですね、アウラを使ってらっしゃる方でですね、いやいや、正気のないこう I 瞳 need this というかね update、あれが now. 好きなんだよっていう方いらっしゃるの分かってます。 Because we are aware that among the Aura players, some of you really like that currently dead and soulless eye look that they have. True, ちゃん true. と、パラメータいじれば再現可能になっていますので、チャレンジしてみてください。 If you adjust your You wait till parameters summer. correctly, That you means can you're still waiting get too. that, so just give it a go. ぜひですね、各種族こだわりのキャラメイクというのをお楽しみください。 And in general, with all of the races, please look forward to adjusting your character to your preference. で、そこでキャラメイクなんですけど、いじりたいですよね、皆さんね、キャラクターね。 You want to get into character Precisely. creation, don't you now? ちょっと今条件はまだ精査中ですが、プレイヤーの皆さんにですね、幻想薬一つプレゼントさせていただこうと思 Glamour ってま game す。 just evolved. We're still working out the details, but I do want to get every one of you a free Fantasia along with this. やっぱりね、グラフィックスアップデート、アップデートでクオリティ高くなるよとは言 Oh, っても、 don't tempt me. やっぱり皆さんのキャラメイクそれぞれのその数値が今のアップデートされたバージョンと噛み合うとは限らないので、Don't make me fall down the より rabbit です hole. ね、皆さんのキャラクタ of ー Fantasia. グレードアップさ Oh せ no. ていただくためにも幻想薬お配りしようかなと思いますので、 If I ぜ had ひですね、それ two, を使って I'd be こ fine. だわりのね、 The one, さら don't に make, 高 don't 品質な tempt me. 皆さんのキャラクター And make me buy 作って another みてく one. ださい。 Obviously, even though the update will overall raise the quality, there's still the possibility that it won't give you exactly the look that you want right away. So we do want to give you that Fantasia so that you can go into character creation and adjust your character to suit exactly what you imagine. では続いてロスガルになります。 Oh god. Next, we I have the used Rothgar mine. I used こ mine ちらが very, アップ very デート early. バージョンです。 and the update. やっぱり最も大きな恩恵はファーシェーダーと呼ばれるもう毛並み専用の、さっきアウラはね目でしたけど、今回ファーシェーダーと呼ば I れる wanna 毛 be を Freddy Fazbear. 特別に描画するっていうのが14についに Hello, 実装されましたので、これが一番大きい You です miss out on some good stuff, brother. Similar to how we had these distinctive eye shaders on They the look a Aurora, lot for the fluffier. Rothgar, we have distinctive fur shaders that will make their fur more realistic. You know the thing that I'm gonna be scared of are all the It's better if you the can sort of Hrothgar see it emblems for and their yourself. Sweetos.
はい続いてビエラ男性です。 Oh, how did I forget the bunny? Now Vieira The male. rabbit people. もともと The ね完 Vieras. 成度高いんですよねやっぱり。 I mean, Hat. already he looks pretty good. アップデート Pretty です。 boy. And the update Oh, version. dude. That looks good. もともと完成度は高いんですけど、今回ね我々がイメージしていた、理想 Let's see a 形に little よ of his hair り too. 近づけられたんじゃないかなと Oh, a 思って little of it's gonna be ます。 looking a lot He twinkier. already looked good, but we think we've brought him closer to our original vision for what the Vieira should look like. まあやっぱりこうセルフシャドウ影の入り方全然違うのが多分分かっていただけると思うので、特徴をですねより強く Yeah, 表 they need a 現し short や hair すくなっ version of て this too, キ of ャ this ラメイクの style. 幅広がってますので、ぜひ理想のビエラ男性追求してみてください。 You're not even a Vieira. What are you So talking the about? Shadows, of course, are much more natural, and also the distinctive features of the Vieira are You're much excited easier for to draw Final out Fantasy? now, so please do go in and make the Vieira of your dreams. The Vieira of your dream are female. ビエラ女性です。 And now we have a Vieira female as well. こちら現行の状態。 That's the original こちらがアップデートバージョンです。 and the updated. これだけ、黒いね、かなり濃い色。 Is it just me or do the eyes look bigger? 今回のね全体的なシェーダー耐えられるようになってます。 I think the eyelashes are So more as you can noticeable see, she's too. quite dark-skinned, and our new shaders can handle that level of dark skin. 正直14このぐらいの暗さの Eyes are like テ mesmerizing. クスチャーが一番実は苦手で、影に入ると全部質感潰れてしまって凹凸も分からなくなるっていうのが、非常にねやっぱ開発しづらかったんですけど、今回ここまで表現できるようになってます。 Honestly, historically, 14 has been pretty bad in terms of displaying this type of dark skin. You enter a shadowy area and it all looks bad and falls apart. But with our new shaders, that will not be an issue. この状態でも影による陰影、それから綺麗にね感じられるようになってますし、唇のね艶なんかもしっかり出てるかと思います。 And even with the already dark skin, you can see the effects of lighting and shadow are very natural and look good. 続いてなんですが、グラフィックスアップデートのさらに続き、 Right. 染色箇所が鈍いになるというお話です。 And now also with the graphics update, we will talk a little bit about our 2 dye channels. ちょっとサンプルいくつか持ってきましたので見ていこうか Two-tone と思いま dyes. す。 I've brought some sample images, so let's take a look. これがですね現状の状態。次が今まで Okay. 染色、Okay. ナイトの専用装備だと、布の部分、マントとね布の部分が染色可能でした。 So on the left we have the original, and then in the middle we have the 1 dye channel dye affecting the cape. でこれがですね今回 And then 染色可能になるので、こういったことがね可 Ooh. 能になります。 But now you will have 2 dye channels to be able to create something like this. 鎧本体のカラーがね調整できるようになります。 Which allows you to color the armor as well. 続いて、こちらも見てみましょう。こちらがですね今オリジナル Glamour の状 market 態。 just So skyrocketed. this is the original status of this gear. 今までの染色 Jet black dye stocks 黒に going at an all-time あり high. ますね。 And with our current dye capabilities, you can change just the leather color. それ以外のね布部分っていうのは染色できなくて白に固定されてました。 However, the clothing itself would always remain white. それが今回 So you can 2 change the 染色 white できるようになる inner clothing. のでこういっ Ooh. た色の違い出せるようになっていきます。 But now you can dye both. これはカラーのなんだろうこう色変化が分かりやすくしてるので、なんか吉田センスねえなとか思わないでくださいね。 So yes, I think you can see the contrast now, and you might be able to judge me for my color choices. さあ続いても、こちらがオリジナル装備。 Oh, I love this. Here's the original for a different piece of gear. I need that top. 続いてこちらがね今まで通り、服の部分ですね、布の部分染色できてました。 And how it looks to dye it right now, just dyeing the cloth bit. そして今回、染色 Okay, になるので okay. こういったカラーの変更が可能 I, です I don't But in think I the have future, it. this is what it will Not a look fan like of the with two dye colors that they channels. chose to preview this, but 革全体 I like the 革 top in 部分はです general. ねやっぱ
ぱりこう装備のデータって I don't 細 like か the くな green. っていて、同じ革に見えるんですけど、この中央の胸の部分っていうのは全く素材の違うパーツで作られているので、やっぱ鈍い染色じゃあそこまで巻き込んでできるかというとちょっとそうはならないので、こういった鈍い目がどこが染色できるようになるのかっていうのは、すいません、うちのキャラクターチームのセンスを信じてやってください。So the reason that the entire leather is not dyed is actually because the middle piece is a different material system-wise than the rest of it. And this is a limitation that we will still have when creating these new gears with the 2 dye channels. So you'll just have to sort of trust in the aesthetic sense of our design team to make sure that the right parts are being dyed. 全てのね、細かい部位にやっぱり対応できているわけではないので、できる限りですね、皆さんがおしゃれしやすく、同一素材の面積が多いところをとにかくちゃんと染色できるように今全ての装備に手を入れてますので、少々お待ちください。But even though we can't promise that you will be able to dye every single bit, we are doing our best to make sure that we more are options, giving we'll you take it. the best options possible to customize your gear as much as possible and with the greatest amount of surface area being dyed. So we are working hard on it, and we thank you for your patience. グラフィックスアップデートの報告、ファンフェスではねここまでなんですが、今後これらの要素はですね、黄金のレガシー発売までの間に、プロデュースされたライブなどをやって、実際実機でねこう光を当てて動かしたりしながらまたお伝えしていこうと思いますので、ぜひ楽しみにお待ちください。That is all we have to share about the graphics updates for today. But Oh, I is that will all? be giving, That was a ongoing lot. updates up to the release of Dawn Trail in PLLs and such. So please keep an eye out for that. すいません、ちょっと水もらえないですか。Can I get some water, please? 今気づいた、用意されてない。あ、来た。ありがとうございます。ありがとうございます。さすがに口カラッカラだと。すいません、すいません。Unfortunately, if you stand up here for this long, your throat will get dry. Water break for everyone. うまい。Umai. Amazing. よいしょ。さあ、では続いて、各種お知らせに入っていこうかと思います。All right, so let's move on to some more additional updates. で、ここからはですね、この 7.0 黄金のレガシー発売までの間に、行われることをちょっとご紹介していきます。These updates will pertain to the time period before Dawn Trail's release. さあ、まず動作環境の変更がグラフィックスアップ Okay. デートによって行われ Let's ます。 see. So we will be having our updated system requirements. すでにねお知らせさせていただいてますが、ぜひご確認の上ですね、準備の方よろしくお願いします。We have announced these previously, but if you have not yet taken a look at them, Oh, I'm please good, bro. do I'm a and make 3070. sure that your system is up to spec. PC 環境でプレイされてる方で、やべえまだ準備できてないっていう方、Anyone playing on PC who just realized that they had not yet updated how they needed to? あら結構いらっしゃいますね。まだ結構いらっしゃいますね。 Quite a あ、 few ま of だ you. 結構いらっしゃいますね。向こうもだ。あ、なるほど。 Okay, 結構い we らっしゃい can't ます all ね have like a big boy graphics card like yours, okay? 日本のファンフェスティバル Looks like it's ではです cool ね、 math 各 games 種 from. You have a PC .3070 as well, メーカーそれから Matthew. デバイスメーカーの皆さんが協賛してくださっており、協賛ブース展開もございます。まだですね、グラフィックスアップデートに備えていらっしゃらない方はですね、ぜひ協賛ブースの方にお立ち寄りいただいてですね、 PC の買い替えなどデバイスの買い替えなどを Yeah, ご I 検 think 討いただける the と minimum was 大変嬉しく思い 970. ます。 Dude, it was tough. Fortunately, we've partnered with several Running on a PC and device 1660, makers today, and they I have a put special booth set everything up so you can low. look at the equipment. So if you're not yet updated, maybe take a look over there and consider what upgrades you need. はい、では続いて、すでに、Expanded free trial. Oh, Matthew, free? フリートライアル Free? 拡大しており Your ます。 favorite word? As we mentioned previously, we have also expanded the free trial. すでにね、パッチ 6.5 から実施されてますが、フリートライアルの範囲は 4.0、4.x シリーズへと拡大しています。We have expanded the free trial through 4.x.
まだですね、14の世界に飛び込んでいらっしゃらないお友達とかね、ご家族とか、興味持ってるよみたいな方を、見つけた時にはですね、ぜひフリートライアルから若葉をこうバッて植え付けて、参加させていただけると嬉しいです。So if you have any friends or family, or you just run into someone who's like, I was considering playing, please foist this upon them as much as you can. Did you 続 know? いて Xbox いよいよ Xbox release. One リリース2月に OBT を開始いたします。 Open beta, As far as February. Xbox goes, we will be beginning the open beta test in February. Leo こ can ちらは finally ですね play. 2月21日頃、ちょっとまだその前後数日ずれる可能性があるんですけど、2月21日頃、オープンベータを開始させていただこうと思ってます。Our current plan is to open beta. begin the Leo open was beta busy around the 21st. Plans playing can another still change a few all-nighter days playing in either Baldur's Gate direction, but last that's night. what we're aiming for. ぜひですね、Xbox ユーザーの皆さん、プレイの上でですね、この OBT から新たな冒険 7.0 備えるためにもね、冒険スタートしていただけると嬉しいです。I really hope that a lot of Xbox players will get started right from beta and join us in 14. Xbox ゲーマーの皆さんとですね、光の戦士としてエオールゼアでお会いできるのを楽しみにしております。And I look forward to meeting a lot of Xbox players as Warriors of Light in game. そして続いては、おこちら新たなるクロスオーバークエストファイナルファンタジー16、の旅路、順調にですねもうマストアップしております。And we are continuing our development of this new crossover with FF16. こちらリリース4月上 Early 旬 April. 公開 Okay. 予定とさせて Okay, いただ we き finally ま got す。 a timeline. So this will be released in early April. まあ 7.0 への期待感がガーッと上がっていくそのちょっと前ぐらいに出していこうかなと思いますので、欧州ファンフェスティバルでねお伝えした通り多数の報酬ご用意しております。So we are planning to release this just before the hype peaks for Dawn Trail, and as we've mentioned previously, we do have quite a nice variety of rewards for those who complete it. またファイナルファンタジー16はですね先日 DLC 第1弾も、リリースしてですねその世界さらに拡大中です。So and also we have released our first DLC for 16. You might be aware. ファイナルファンタジー Plugging your product. 14 7.0 を待つ間にファイナルファンタジー16のプレイもぜひよろしくお願いしますと、ファイナルファンタジー16プロデューサーの吉田 Is さん he から saying while you wait 伝 for 言を Dawn 預 Trail, かってお play ります。 16? Is that what he's saying? And I happen to have a message from the producer of FF16, someone named Mr. Yoshida, who Okay, says that dude. while you're waiting for Dawn Trail, you should give 16 a try. Okay, すでに dude. プレイしてくださった皆さんも DLC 含めよろしくお願いしますとくれぐれも伝えてくれと申し使っております。はい。And also to those of you who are already playing 16, please check out the DLC, and thank you very much. はい。さあ。なんとかぴったり He's teasing something else. He's teasing something else. 基調講演終われた気がするのでさあファンフェス始めましょうか。 We're ending right on time. おい、待て待て、吉田さん。何か忘れてませんか？ Hold on, hold 忘 on. れてる？何 Hold on. Am I forgetting something? ロスロス Something froth? ロスがある。あ Froth? Okay, dude. Ukuramotto, yes. あ Yes. Yes. そうだったそうミコってだと思ってたんですよ。 But I totally thought Wukumat was the Mikote. ご覧いただきましょうどうぞ。 Let's look. Strong. Powerful.
Okay, why does she have like the best poses? Hello? I like the one on the right. ありがとうございます。大変お待たせいたしました。黄金のレガシーでは残る最後の種族であるロスガルの女性をプレイヤーキャラクターとして実装させていただきます。 Thank you. After a long wait, we will finally be implementing the last race, female Hrothgar. さまざまな、ね、デザイン候補の中からできる限り、ストレートな解釈というのを心がけて強くてしなやかな体育を持つ種族として、今回デザインしてきました。We did our best to straightforwardly make these as sleek and strong looking as possible. こちら設定ですが、イルサバードに由来する種族となっており、ロスガルね、もともとイルサバード大陸に出自を持ってます。As you know, what we have for the Hrothgar currently is that they hail from Ilsabard. 比較的ね、出生率が設定も出ているので、 population that are readily identified by their 女性の出生比 muscular 率が少ない forms. 種 Equally 族ですが、 distinctive is their 優れた指導 predisposition 者 for とか傑 leadership. 物をね、輩出しています。So you will be aware of this from the setting we have in game already, but female Hrothgar are typically rare, but they do have surpassing leadership qualities. 今回の物語に登場するトラル大陸ではですね、ヤクテル樹海が今回本拠地のような形で登場してきます。As far as Tural goes, they have a home in Yaktel. 彼女らとの出会いというのにもぜひご期待く Isekai ださい。 class. So please look forward to meeting them. They did show the new class. We'll go back on that in a little bit here. もちろんね、プレイヤーの皆さんがキャラクターとしてご自身の、ね、 So I think they're winding down now. That was a lot of And of info. course, you will be able to play as them as well. 種族の追加は大変なので、最後にしたいと私常々この10年言ってまいりました。 Making a new race is really hard, and I have continually said throughout these 10 years that this will be the last one. これでプレイヤー種族の追加を最後にしたいと考えておりますが、どうなるかは分かりません。皆さん次第です。 And I'd like to say this will be the last one, but perhaps I can't. It depends on you. はい、先ほどね冒頭ご紹介した新キャラクターウクラマともロスガ He ル didn't 女 outright 性 say で no. す。ぜひですね、ウクラマと非常に魅力的なキャラクターになっていますのでご注目ください。 Of course, our Wuklamat that we introduced earlier is also a female Hrothgar, and she is really a lovely character. So look forward to meeting her. I want a centaur race. That'd be really こ cool. れでようやく、忘れ物も皆さんにお伝えしましたので、基調講演も終わりにしていこうと思います。 Okay, and now with that, we are finally done with the keynote. では最後こちらを紹介して締めにしたいと思います。 But at the very end, Yeah. I would like to show you Well, one Viera more and quick Hrothgar thing. can't wear hats. Oh? Oh, is this a new art? Okay. Ooh. Who is that at the top? We're missing some people in here. So with this art from Yoshida Akihiko, we will end the keynote. Thank you. というわけで黄金のレガシーちゃんと出します。2024年に出します。発売となります。 We will, I assure you, released on trail in 2024. 発売日、コレクターズエディション予約特典など情報はきちんとまとめて次の機会に大きくまた皆さんにアナウンスさせていただきます。もう少しだけお待ちください。 And we will get the information on when the pre-order date is, as well as all of the collectors' information and special bonuses as soon as we can. こちらの後ね、見たことないキャラクターがいたりもするんですが、ぜひそのあたりはね、ちょっとご想像してワクワクしていただけると嬉しいです。There are several characters you won't have met before in this art, so maybe think about
what kind of people they will turn out to be and get hype. さあではケイトさん通訳ありがとうございました。ありがとうございました。Thank you, Kate.